يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. 118-нчи дарс Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны яшавундан. Масжид ад-Дирар, зараллы масжид. Бусурманлагъа заралгъа къурулгъан масжид. Гёремисен, гьар заманда да масжидни яхшылыкъгъа тюгюл, яманлыкъгъа къоллап да бола. Гёресен, бу нечик болгъанына къарагъыз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Табук къазаватдан къайтып гелеген заманда, Мадинагъа ювукъ болгъанда, وهو مسجد أسسه جماعة من المنافقين, мунафикълер ишлеген масжид бар. Къуба масжид, Пайхаммарны масжидини къырыйында. Ма, о ерде масжид бар чы, неге ишлейсен бирдагъы масжидни? Не себеп бар? Гьа, бир зат болма тарыкъ. Бусурман адам авлия болма тарыкъ тюгюл. Ва, не эте башгъа, масжид эте чи, къой этсин деп айтмагъа не? Себебине къара. Бир ерде масжид бар буса, бизге бир орамда эки межит тарыкъ тюгюл. Бир-бир адамлар бар, юртларда да бар. Бир орамда эки масжид эте. Арасында 50 метр, 100 метр де ёкъ. Неге? Меники, мени межитим деп эте. Англаймысан? Неге тарыкъ сени межитинг? Халкъ ишленген масжид бар. Онда юрюме къой ону. Англаймысан? Шолай адамлар да бола. Адамланы пайламагъа бола. وجاء جماعة منهم إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. Олардан, о мунафикълерден бир тайпасы гелип, Пайхаммардан тилей, гелип оьзлени масжидинде намаз къылсын деп. Пайхаммарны баракаты учун тюгюл, политика бар. Пайхаммар да гелип къылса, значит, Пайхаммар да рази болду. Нечик бола? Этип бирев бир яман затны да устазланы чакъырып, мавлет этип, шону булан оправдать этме сюелер булар. Не? Пайхаммар барамы дагъы олай? فسألهم عن سبب بنائه. Пайхаммар алайгьиссалам сорай: «Неге ишлегенсен шону?» – деп. وحلفوا بالله, ант эте Аллагь булан: «إن أردنا إلا الحسنى». Яхшылыкъ тюгюл эсе сюймедик, дей. والله يشهد إنهم لكاذبون. Аллагь да шагьатдыр олар ялгъан айтагъангъа деп, Къуран аятда тюшген шо гьакъда. فأمر عليه الصلاة والسلام, яхшы, ишленди, ишленди, дагъы не этейик дагъы? Масжидни бузма яраймы дагъы деп тербене бирев бар. Этип бир ярамайгъан ерде ярамайгъан затны да. Не деп айта Пайхаммар алайгьиссалам? Асгьабаларына буюра: «لينطلقوا إليه ويهدموه», шонда барып шону бузсун деп. Англашылдымы? ففعلوا, шолар шону этме де этди деп айта. Шону йимик къабурларда бирев бар, зиярат этип къоя. Вакъфулар бар чы, бусурманланы къабурларына гелип ишлеп, уллу къалаларда зияратлар деп этип къоя. Ба, ишленди чи, ишленди, не этме тарыкъ дагъы деп къойма, уже гьараммы? Гьарам буса тайма тарыкъ. Англадынг? Масжид буса да тайдырасан, масжид буса да тайдырасан. Яхшылыкъгъа къурулмагъан буса шо. Гьарам ерде къурулгъан буса, масжид буса да тайма тарыкъ шо ерден. Нечик бола къабурну уьстюне зияратны къурулса? Ярай, къабурларда зиярат буса, только шо къабурлар оьзюню личный ери бар чы, бавунда этген, гёмген адамны. Сени бавунгда гёмгенсен атангны, дюр чю, уллу атангны гёмсен. Зиярат этгенсен шогъар гиччирек. Яшлары, агьлюлери жыйылып, шону уьстюнде Къуран охумагъа, дуалар этмеге. Сени еринг, хас сагъа, англаймысан? Онда сен ер тутсанг да, гишини ерин тутмагъансан, бусурманланы ерин тутмагъансан. О башгъа, о ярай. Муна бу да бек билме тарыкъ зат. Кимлер ону сюйсе де, биревлер сюймесе де, гьакъ зат. Тийишли артына тюшмеге. Гьали бу масжидни, зараллы масжидни хабарына къарагъыз, болгъан кюю. Аба Амир ар-Рагьиб деген гиши, كان ممن حمل لواء العداوة لرسول الله صلى الله عليه وسلم من أول يوم. Пайхаммаргъа къаршы тургъан адам болгъан, душман адам болгъан. Масжид неге къура? Себеби болма тарыкъ чы ону. Биринчи гюнден башлап, дей, Пайхаммар Мадинагъа гелгенли. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар Аба Амир ар-Рагьиб деген гиши, аты ону Рагьиб. Рагьиб бек ибадатчы. Пайхаммар алайгьиссалам ону атын тайдырып, Рагьиб тюгюл о, Аба Амир ал-Фасикъ деп ат къойгъан. Пасикъ Аба Амир деп. ودعا عليه أن يموت بعيدا طريدا. Я Аллагь, шу оьлсюн шу Мадинадан арекде деген. Ташланып оьлсюн бир ерде деп дуа да этген, яман адам экенин билсин бары да халкъ. Неге, о яхшы адам болуп оьлсе о, не этежек? Огъар алып барып, ону алып барып гёмюп, къабурлагъа да зиярат, дагъы да огъар да зиярат этежек. Шону яман экенине аламат шо. Арекде ташланып оьлмеклиги. Пайхаммарны дуасына жавап бермеклиги. فأصابته الدعوة, пайхаммарны дуасына жавап берилди деп айта. ولما رأى أمر الرسول صلى الله عليه وسلم, пайхаммарны буйругъун гёрген заманда, дей о гиши, ай, ислам динни алгъа бармакълыгъын, في ارتفاع, гётерилип барагъанын, ачыкъгъа чыгъып барагъанын, فر إلى هرقل ملك الروم, шо Мадинадан къачды дей. Къайда? Гераклгъа, Римский империяны пачасыны янына. يستنصر به, ондан кёмек тилей туруп. وكتب إلى جماعة من المنافقين, мунафикълеге ондан туруп, Мадинадагъы мунафикълеге къагъыз яза. أنه سيقدم عليهم بجيش يقاتل به الرسول صلى الله عليه وسلم. Мен гележекмен Мадинагъа кёп уллу асгер де алып, дав этмеге деген. وأمرهم أن يتخذوا له معقلا يقدم عليهم فيه من يقدم من عنده. Ва о мунафикълерден тилей, яза олагъа: «Магъа сиз бир онгайлы зат онгарыгъыз. Мени къагъызларым сизге гелип, сизден де магъа ответ гелип, гьасили, давгъа къурулайыкъ», — дей. Сиз ичинден, мен мундан. ويكون مرصدا لهم إذا قدم عليهم بعد ذلك. Шондан сонг гелсе де, оьзлени бир къаравуллайгъан ери болсун оьзюню де. ففعلوا ذلك, шонда шо мунафикълер шогъар ер онгарды дей айрыча. Бир яшынып, жыйылып. وكانوا 12 رجلا, 12 адам болгъан шолай, шону ёлдашлары. Ва гелеген дарс, иншааллагь, шу давгъа гелмей къалгъан бусурманлар бар эди башында. Оьзлени иманлыгъына, герти иманы бар экенине шеклик этмейген бусурманлар. Шоланы гьали хабары. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинагъа гелгенде, нечик, не узурлар гелтирип Пайхаммаргъа олар гелди. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا.